komansman, on diré, lété plis akéyan ankor, mé koté kèr, imin. Koméla, i fé plis koté fly, sponsor, mésaz TV. Lé bra ouvèr, mé pa la min. Sé in bra ouvèr èk lo poin fèrmé. Ou sé pa in afèr konmsa. Sé konmsi vien, mé mi pa tro anvi, in. Avan, non, avan té sa. Si néna dé kuiyèr de ri, mi manzra pa si i fo, mé ou va manzé. Sé laksion d'èt la, ansanm, de partisipé, parske nou lé kan mèm pétèt pa rish, nou lé mizèr, mé nou nora kan mèm pou partazé. É se koté égoïs, si i pé dir sa konmsa, mé la shanzé avèk lo fil dé tan. Lé zan lé pi parèy. In ti shapo d'pay si son tèt, ramoun i rokoné son néné, son zansèt. Ou marmay tro gaté, pitanti, mèm lo bon, lo mové koné pi. I sava, i arvien kan na pi, kan na pi. Mèm plant in grin, soign in kok. Mèm si tonm loin, foti blok. Tout sa shomin ou pran in not. I fo tien plis ke li la. Suiv in bout gramoun la, dan son kabane, na zistoir pou di, inn, dé, troi. A fors kouri, shapé oubli, k'in bo zour gramoun la sera pi, sera pi. Mèm plant in grin, soign in kok. Koz mon lansèt, fo ou blok. Tout sa shomin ou pran in not. I fo tien plis ke li la. Si ou konm li la, i anmèn in bout sa, na gramoun i transmé tout son savoir dan lo fon la. Si ou konm li la, i anmèn in bout sa, na gramoun i transmé tout son savoir dan lo fon la. Mi travay lopital é voilà, mé lé in ti, sé vré ke le fèt d'èt dan lopital osi, moin la fé konm 17 an dan lopital, ma travay o blok, voilà, o blok kardiak, ma vi plin, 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 plin de shoz, plin, plin de ka. Donk, mi vé dir, sa osi la forz amoin bonpé, parske i pèrmé aou d'ékrir otroman osi, de voir la vi otroman. Nou rovien touzour su se ti pasaz, se pasaz de la vi la. Nou voi ali, ouais, in not manièr. Nou viv ali in not manièr. Parske, bin, nou di, té, nou na kan mèm nout dé pié, nou, le matin, kan nou lèv, in, nou poz, in. Néna la pi. Néna i gingn mèm pi pozé. Néna i rès alonzé. Néna i boir médikaman tou lé zour. Néna i na difisil pou manzé. Néna sesi, néna, ouais. É moin la, sa i fé mal amoin, parske mi di, té, gard sa, té, gard le monn, té, le monn lé dir sa. Le monn lé dir sa, mon frèr, parske kan ou gard ali, demoun i voi sa, néna demoun i voi tro zafèr fasil. An fèt, lé pa si fasil ke sa, in. Fasil kan lé dovan ou konmsa, kan ou viv pa li, kan ou gingn pa le shok, mé kan ou gingn le shok la, kan ou gingn le kou la, kan ou gingn kou d'boi. Sé pou sa, moin, ma viv tousa avan, ma gingn kan mèm kou d'boi. Voilà, la bat amoin atèr, la kraz amoin, la fé mal amoin, tu vois. Mé kan ou rolèv, ou lé in, voilà, ou néna in dirion la, sétadir, ou néna in tèt dirion, ou néna in bos, mé le bos la fini galé, ou lèv otroman, tu vois. É lé zan ke i viv sa, normalman, an zénéral, sé bokou lé zan ki ékout amoin. Sé bonpé d'moun konmsa i ékout amoin osi, parske sé d'moun la gouté, la konèt kosa i vé dir la mizèr, la konèt kosa i vé dir bèzman, gingn bèzman èk zot papa, zot momon, é voilà, é konèt partaz in ti pé manzé konmsa, avèk 50, é avèk 8, 10 pèrsone, manz zot tout ansanm, é boir zot tout ansanm, parske i gingn pa fé otroman. É in ti pé le grin la, i partaz, é zordi, mon ti pé le grin la, in ti pé le grin la, i rosèrv pou domin matin, ou domin, la fé pou résofé. Tousala, la fors demoun sa. É la fors demoun la, bin sa la fé demoun. É kan ou fé demoun la, kan ou devien demoun la, vréman la, bin la ou koné kosa i fo fé si la tèr la, dousman, dousman. Mèm si tou lé zour ou aprann, in. Tou lé zour ou aprann, parske fo pa kroir, in. Parske la pa tou lé zour le mèm zour. Un geste qui m'a beaucoup marqué, c'était le soir d'élection de Manhunt, après, où il y a un jeune garçon en fauteuil roulant s'est déplacé, il est venu de loin, il est venu me voir, et il avait du mal à s'exprimer, mais je voyais vraiment son envie et son désir de me dire ce qu'il ressentait et ce qu'il aimait de ce que je faisais. Donc voilà, il a voulu me faire comprendre qu'il me suivait, qu'il avait jamais raté une émission. Et quand tu reçois des messages comme ça d'amour, tu te dis, c'est bon, tu sais pourquoi tu as fait tous tes choix, pourquoi tu fais de la musique et pourquoi tu veux te battre pour en faire ton métier, quoi. Fonn kèr kon flor san bouké flèr, fine éklor dopi fé klèr. Pou ou mèm, momon mi èm. Out kèr kont mon kèr, mi vé dor ankor dan out salèr, dan zip momon. Koman la vi té bon, zordi mi di mèrsi. Flèr korbèy dor, té nout dékor, fine pèt an flèr dopi loror. Kèm té paris, té domann pa plis. Gran kèr konfor pou nou bonèr, folklor navé lo gou. Dan la kaz la, nou té oi pa la mizèr. Zordi mi di mèrsi. Pou ou momon té dir, pou papa osi mi lé sir. La vi té zis in sakrifis. La pa larg lo kor, la tienbo mèm, la tienbo for, sa té pou nou mèm. Nou noré pi abandonn anou momon, mé ou la pa abandonn anou, non.